Hola gente de YouTube, si les ha ocurrido esto en sus celulares, les recomiendo que vean este video, pero alerta, solo para teléfonos de marca Fabex. O sea, es de una empresa que se llama Fabex. Crea laptop, hasta yo tengo una laptop que es de Fabex. Lo siento, es que el folio se sale. Bueno, miren. Si se les ha caído el celular y se les ha roto la pantalla, después se les ha hecho unas grietas aquí y empezaron a salir chispas de estos dos agujeros. Miren este video. Lo primero que vamos a hacer es sacar la parte que tiene grietas. Aquí vamos a primero ver todo marrón. Y vamos a ver dos especies de tarjetas. El cuadrado, este cuadrado grande que veis que estoy sacando. Y bueno, veis que tiene una quemadura. En el otro también, pero que no es solo un cuadrado, sino que es también, y también tiene como una especie de coso acá adentro, que miren, tiene como una especie de agujero donde hay una cosa adentro. ¿Qué es esta la cosa que está adentro? Perdón. Bueno, no vayan a remover esto como yo lo acabo de hacer, o se les puede romper el celular sin querer, si no saben. Bueno, gente, esperen un poco, que tengo el celular apoyado en la pierna y estoy haciendo otra cosa para volver a poner el coso este que está dentro de este cuadrado, porque es re difícil. Entra miércoles. Es que si sacan el cosito este, después se les va a hacer, lo peor de todo es que se les borre toda la información que tiene el celu. Y también lo siguiente. Esperen que le suba. Enfoca, pinta, hijo puta. No me tiro. Bueno, no saquéis este coso que está acá adentro porque se lo va a hacer difícil volver a poner el coso. Y bueno, también vais a ver que el teléfono no va a prender más. Ni siquiera va a funcionar el cargador y no va a hacer nada. Ni siquiera va a funcionar ir a un técnico, ya que los técnicos no saben cómo hacer las cosas en este tipo de casos. Bueno, gente, están retando a mi mascota, perdón. Lo están retando porque no hacía una cosa. No sé si les había avisado que tengo una nueva mascota, me la regalaron. Y ya faltan como 16 días para Navidad. Y digo la verdad porque yo hice cálculos ayer, o creo que el otro día, creo que son 15 o 16 días para Navidad. Pero bueno, más o menos eso, porque el 25 nació Jesús. Y ahí se celebra. Bueno, no estamos en ese tema ahora, así que vamos a cambiar instantáneamente. Y lo primero que vais a ver al intentar enchufar el cargador es que van a notar algo aquí. Y aquí el cuadrado este tiene como una especie de botoncito para hacer contacto con el cargador y va a empezar a cargar. Y el cuadradito este, que no sé por
que no tiene un coso. Está quemado y lo peor. Y la peor cosa para mí de todo es que el técnico no sabe de esto. Es que algunos técnicos de reparadores de celulares no saben de esto y no van a poder hacer su trabajo bien. Esperen. Bueno, va a entrar aquí. Fíjense de qué lado lo ponen, porque si lo ponen del lado mal, del lado que no está bien, no va a hacer contacto y no va a poder cargar. Bueno, lo primero que hacen es cambiar este cuadrado, que no cuesta nada, lo puedes hacer tú con puro cartón. Y aclaro que Fabex es una empresa real, pero no es de el dueño de la empresa Fabex es otra persona. Yo no soy. Yo soy el diseñador del modelo de esto. No, también reemplazamos el coso que tiene este. El cuadrado importa. Si notan algún ruido es por mi PC. Un montón de cosas ahí arriba. Y no juego con nada de esos juguetitos. Yo simplemente solo juego a la PC. No salgo afuera porque mis amigos se comportan muy mal y lo peor, me pegan, me escupen y cosas. Bueno, el cuadrado que ahora están viendo enfoca. Bueno, el cuadrado que tengo en las manos no es el cuadrado grande que está aquí. Es el cuadrado chiquito que tiene esto. Y lo que importa es lo que tiene adentro de ese cuadrado. Porque ahí está la RAM. Uy. Bueno, no, el cuadrado grande que está acá es la RAM. Y esto es el CCD. Y bueno, son diferentes los celulares de Fabex, entre otras cosas. No sé cómo pintar. Estoy apoyando las dos manos encima del celu para que no se me... En cualquier momento se me... Vale. No es nada porque estoy en la cama. Porque no quería hacer el tutorial ahí. Aparte tengo una mascota chiquita que se come todo. Por eso siempre alcen las mierdas que estén en el piso. No me refiero a la caca de tu mascota. Me refiero a, ¿cómo se dice? A levantar las migas y aspirar bien la pieza, limpiar bien. Porque si no, va a ser como mi mascota. Se mete atrás de los muebles y saca pura mierda. Perdón, miércoles. Se me escaparon algunas palabras. Pero bueno, estamos en el tema no en el tema de bla bla bla. Estas cosas. Quiero activar el flash. Estoy muerto. Tengo casi el tutorial. Bueno, metemos el cuadradito después cerramos la tapa de nuevo y después atornillamos de nuevo esto y la pantalla rota, agarramos un pedazo de cartón, o sea, no uno gordo, sino el papelito que es el primero que tiene, y después lo tapan y lo pintan de negro o como tenga la pantalla. Adiós, espero que les haya gustado el video. Por favor, suscríbanse.